KM9 filter. Iki tanjakan manusiaan Mas. Sayang-sayangan ini. Oh, tanjakan sayang-sayangan. Semangat pagi. Halo semuanya, sekarang saya lagi ada di KVVR Kelut Volcano Run. Ini merupakan tahun kedua saya ikut. Nanti coba saya rasakan perbedaan dari tahun dulu sama tahun sekarang, tahun pertama sama tahun kedua. Go. Oke, di 2 km pertama, 1/5 perjalanan masih tenagaku masih ada. Di KM keempat, ampun, tenaga rasanya udah turun. Water station kedua. Parah sih. Kuat di pelayoni, gak kuat di tinggal kayak bumi. Kayaknya ajakan cinta pertama ya. Ajakan cinta itu ini? Bukan, masih di atas. Masih di atas. Setelah jembatan. Oh, setelah jembatan. Mau finish. Itu dari mana? Diri ae. Oh, Kediri ae. Mas ya? Saya Malangka Sempon. Oh. Nah, waktu gabung. Iya. Volcano. Iki tanjakan manusiaan Mas. Sayang-sayangan ini. Oh, tanjakan sayang-sayangan. Habis sayang-sayangan cinta-cintaan. Habis kan nanti di atas. Siap-siap. Selamat. Ini kali dinamakan tanjakan cinta. Setelah tanjakan sayang-sayangan, sekarang kita akan lewat yang namanya tanjakan cinta. Tanjakan cinta. Oke. Gimana rasanya tanjakan cinta, Mas? Sudah ada kuat. Di sini nggak ada yang lari, yang serombongan sama saya, jadi cukup jalan kaki. Yang penting selamat, oke. Kuat di pelayoni, nggak kuat ditinggal naik buri. Jangan ada mobil lagi. Hai. Belum ada buah. Makasih. Banyak mobilnya ya, Bu? Tapi nggak steril jadi. Lebih banyak ya. KM tergokil. Gokil. Ini paling tinggi kayaknya. Iya. KM 8 ini. Sudutnya gini. View di KM dari 8 ke KM 9. Kayaknya paling ciamik ini. Tapi tanjakannya ampun.
Ini tanjakan tercinta kayaknya. Jadi kalau tadi paling cinta-cintaan, sekarang tercinta. Di KM menuju ke 9, kondisi jalan udah mulai ganti seperti ini. Keren. Masuk terowongan agak geliyang. Oh, akhirnya. Oke, dan saya udah nyampe finish, dan ternyata di view finish ini bagus banget ya. Kalau tahun-tahun sebelumnya itu, maksudnya tahun 2017 itu nggak sampai kawahnya, dan tahun ini sampai kawahnya. Nih lihat, it's amazing, isn't it? Wah, warnanya kuning.